Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel yang lagi pengen beli burung. Waduh, pengen miara burung namanya. Tapi burung apa kira-kira? Penasaran kan teman-teman? Nih lihat aja teman-teman videonya. La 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 la. Halo teman-teman, hari ini abang ondel-ondel mau beli burung nih teman-teman. Abang ondel-ondel pengen pelihara burung. No dia tuh ke tempat beli burungnya. Enaknya pelihara burung apa ya teman-teman? Burung celepuk, burung emprit, burung dara, burung blekok, apa burung apa ya yang enak? Ah, kita tanya-tanya aja nyok ah. Ada burung apa aja yang dijual di sana? Permisi Pak. Beli apa bang? Mau beli burung lah. Ilok mau beli kodok. Si abang bisa aja. Mau beli burung apa bang? Ya adanya burung apa ya boy ya? Lah ada banyak bang, ada burung dara, burung beo, burung celepuk, burung emprit, burung perkutut. Nah abang maunya beli apa? Nah, beli apa yang enak buat dipelihara ya? Kalau beli burung dara udah biasa. Burung emprit apa lagi? Banyak bener. Yang langka ada kagak pok? Lah kagak ada, yang langka mau dilindungin. Lah burung apa ya? Tapi ada nih satu nih. Ini langka bener dah. Jarang orang punya. Nah itu aja mau dah tuh. Burung apain pok? Nih dia. Burung hantu bang. Hah? Burung hantu? Lah iya burung hantu. Lah mana burungnya? Lah ini burungnya. Lah mana? Ini bang. Lah kagak ada burungnya itu. Ye, si abang namanya burung hantu mah kagak kelihatan bang. Hah? Ilok apa? Wah, mau nepu-nepu ya? Dah bang, sini dah matanya biar kelihatan ini. Hah, diapain sih aye? Nih lihat nih. Noh, kelihatan kagak? Wah iya ya. Wah iya deh pok. Ayo mau yang itu dah pok. Dah sini tutup lagi matanya. Lah ngapa harus ditutup lagi sih pok? Udah sini tutup lagi matanya. Ah pok, orang ayo mau beli. Sih buka dong pok. Lah ini aja di mana? Loh, kok kuburan? Aduh, wah, takut aja. Wah, takut. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Hehehe, gimana teman-teman? Kumis Aye mirip Bang Madit kagak? Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel yang mau nontonin banjir. Waduh, banjir kok ditontonin? Ditimbak bang, biar cepet surut. Katanya sih banyak ikannya. Hah, ini dia teman-teman videonya. Teman-teman, nih sore-sore abis hujan Aye denger suara ondel-ondel. No dieno, udah kelihatan tuh. Kita samperin yuk ah. Kita tanyain dia abis dari mana sih? Kan hujan-hujan begini, abis nyari lindung apa bagaimana ya? Hehehe. Bang, woi, ih itu mah temen Aye si Mama Tompel. Mat, dari mana? Baron, dat. Temen lama aye. Mau ikut aye kagak? Aye mau ngeliat banjir noh di sana. Ayo cepetan. Banyak ikannya. Ayo ah, ayo ah. Dadah. Bentaran dulu ngape? Sini. Aye kagak bisa. Aye mau buru-buru. Ah, mat. Ngeliat banjir di mana ya? Banyak ikannya. Itu banjir apa orang lagi nguras empang ya? Kita ikutin ya. Tapi males juga ya. Masa orang kebanjiran malah diliatin. Bukannya ditolongin tapi banyak ikan ya. Ah, au ah. Mat, ayo balik dulu ya. Ah, au ah gelap, Baron. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Di video kali ini, Aye ketemu sama Nyak Nori si juragan angkot teman-teman. Tapi Nora bener dah si Nyak, masa naik angkot aja sampai muntah, padahal dia juragan angkot. Bagaimana dah tuh ceritanya teman-teman? Nih tonton aja nih teman-teman. Teman-teman, Aye barusan denger suara ondel-ondel nih teman-teman. Di mana ye? Nah, ono bukan ye? Oh iya, ono ondel-ondel no. Ih, siapa ye? Kayaknya roman-romannya Aye kenal nih. Siapa ye? Kita tunggu di mari aja teman-teman. Nanti Aye suruh joget dah. Lah, nama si Nyak, Nyak Nori, Nyak Nori. Mari, woi, woi, ya, kebiasaan dah kalau dipanggil melengos aja. Nyak, tong, panggilin Nyak tong. Nyak, iye, si Nyak panggilin. Iye, sini Nyak, Nyak. Siapa? Manggil-manggil aye. Oh iya Nyak, masih lupa, Baron. Oh Baron, iya. Kenapa manggil aye? Ya sini dulu ngapain mak? Ya ampun kalau ngomong ya teriak-teriak baik. Ada apa emang sih? Ya ampun, ayo lagi sibuk ini. Joget bentaran ya, ayo rekam ye. Ye, kagak lah, ayo malu ah. Buat apaan emang direkam-rekam? Buat temen-temen YouTube ayo nya. Gimana sih? Oh, YouTube. Ya boleh-boleh dah. Biar teman-teman arisannya pada nontonin ya. Iya, ntar kasih tahu aja nya sama teman-teman arisannya. Lah ngomong-ngomong nya habis dari mana tadi? Nya habis dari pasar, Tang. Lah, dari pasar jalan kakinya? Iya. Emang mau gimana lagi? Agak naik ojek apa? Apa naik angkot? Kan nya bandar angkot, juragan angkot. Nya tuh kalau naik angkot nih kayak muter-muter begini nih, palanya puyeng banget ah. Iya. Huh? Lagian, aduh, nya nih ya udah kapok naik angkot nah. Aduh, kalau naik angkot nih nya bawaannya muntah mulu, muntah. Aduh. Lah ini juragan angkot ngapa jadi Nora bener sih nya? Ya ampun. Ya udah nya mau salam-salam kagak nih? Ya udah, nya mau salam-salam dah. Salam-salam buat Engkong Rohim, Bang Rojali, sama siapa lagi ya? Ayo pikir-pikir dulu. Kalau aduh, ayo lupa siapa lagi ya? Ah lupa ah. Ya udah, jadi salam-salam buat semuanya, pintu ondel-ondel. Dadah, nya balik dulu. Lupa jemurannya belum diangkatin tuh udah seminggu. Oh, Dadah, Baron. Bujuk buset, itu jemur baju apa jemur kerupuk? Udah seminggu baru diangkat. Pantesan bajunya lempeng-lempeng bener, udah kayak jalan tol. Hahaha.